Danki pa keda ku nos. I nos ta sigui mesora ku e notisianan di Boneiru. Un delegashon di Boneiru konsistiendo di Miles Mercera komo direktor di TCB, Marco van der Kreeke di bia i konsehero Howard Mann a partisipá na e konferensia 2021 World Routes ku a tuma lugá na Milan, Italia. Señor Miles Mercera komo direktor di TCB ta konta kon a bai ku e konferensia aki. Bon, sigur nos a kaba di partisipá sigur na World Routes Conference kaminda Ofisina di Turismo konhuntamente ku Aeropuerto di Boneiru a partisipá pa hiba komberashonnan ku diferente aerolínea. World Routes ta e konferensia mundial di mas grandi na mundu kaminda ku un bia pa aña tur aerolínea ta bin topa otro, pero tambe Ofisina di Turismo i aeropuertonan di kada un pais na mundu por haña oportunidat di topa nan. Esaki bo ta haña oportunidat e ora ei pa sera konosí ku no solamente esnan e direktornan di diferente aerolíneanan, pero tambe hiba kombertashonnan ku esnan ku ta tuma desishon na momento pa habri ruta nobo, plania rutanan nobo, pero tambe ampliashon di rutanan eksistente. Pa nos komo Boneiru mi ta kere ku un isla ku ta dependé sigur di desaroyo di airlift, loke nos ta yama vuelonan ku ta drenta, ta importante pa nos por tin komberashonnan estrecho pero tambe kolaborashon hopi fuerte ku kada un di nos aerolíneanan. Vooral esnan ku ta bulando kaba, esnan eksistente, bo tin ku pensa e ora ei riba un KLM òf por ehèmpel un Delta òf United ku ta aerolíneanan ku ta bulando na Boneiru kaba. Pero tambe mas importante den e próksimo sinku añanan aki unda Boneiru loke ta. Ki tipo di aerolínea nos lo mester añadí den nos flita ku ta bina ku ta bin manera awor aki? Pero tambe por ehèmpel riba akomodashonnan pa nos por duna un bista bon kada un di nan nos duna un presentashon por ehèmpel na kada un aerolínea riba e plan di Boneiru ki kameranan nobo nos ta bai tin den próksimo temporada ku ta bini ki oportunidatnan tin anto kon nos por traha huntu manera ku bo sa den nos plan di turismo. Tin para duidelijk tambe nos tin e meta pa nos por enfoca riba e mercado di Merca pa añadi tambe vuelonan for di diferente areanan di Merca. Por ehempel, si bo wak New York, JFK awor aki te ainda nos no tin vuelo directo. Si nos tin for di Newark, pero JFK ta uno aun mas miho pa nos vision strategico. Pero tambe si bo wak atrobe ampliacion por ehempel di rutanan existente. Tambe e parti di Latino America cu tambe e conexionnan akinan papiando por ehempel cu Panama, papiando por ehempel conexion pa pa Colombia. Tur esakinan ta importante pa nos por yega tambe cu acuerdonan y tambe plannan concreto pa nos por uno informa, inspira y tambe convence aredianan pa nan cuminsa bula Boneiru of añadi vuelonan pa Boneiru. Esakinan sigur ta parti di un trabou di Ofisina di Turismo huntu ku aeropuerto ku ta huntu nos ta hiba tur rekomendashonnan aki i kaminda nos ta duna un bista bon kla unda nos ke bai anto kon nos por traha huntu. Pa loke ta parti di buelonan for di paisnan manera Barquisimeto, Valencia, esaki ta den planes pa loke ta bira Boneiru? Bon, akinan bo ta papiando riba turismo regional. Antes aki ta sigur ku ta di e areanan ku nos lo ke bai traha riba dje tambe, pero met name tambe ku nos aerolineanan lokal. Nos tin tambe komberashonnan prepará otro siman i e siman benidero ku por ehèmpel Easy Air. Divi nan kaminda ku ta miba diferente komashon ku nan tambe kon nos por fasilitá i traha huntu riba plan pa futuro. Pero esaki tur esakinan ta bai konhuntamente. Esei tambe ta importante kaminda ku nos por papia di e plan di sur por ehèmpel awor komo ehèmpel. Durante reunion di Konseho Insular, señor Abraham di Partido Demokrat a indiká ku hopi kos ta wòrdu hasí pa loko Meskos ku dia di dies dies dies. Esaki referente e ordenansa di plèstik di un solo uso. E título ta bisa Verbod op wegwerpplastic ke men no sa hasié. No, t'e kontenido ta duna e resultado. Señor Presidente ta pone mi rekordá riba e kontenido di dies dies dies. Ta men kon a hasi, hisa buta numa. Dies dies dies, lazo direkto, kon ku ta hisa buta i awe tur ta yora. Mi tende un persona indiká ku nan ke hiba gobièrnu di Hulanda den korte. Awor dia ku a bin ku dies dies dies, masha kontentu, shampaña na laira, nos a logra! Awor ta yora, awor ta yora, awor ke hiba korte. Dikon, señor presidente? Pasobra mi un ko, kon ku ta? Gròf, fini, skòp, kiko ta hisa, buta, despues ta yora. Señor presidente, ta p'esei hisa ki no ta bai dilanti. Hisa ta hisa, buta, kon ku ta, anto da pueblo ifo ta sufri. Serio, completamente di acuerdo cu deputado, serio. Anto ora tin cu busca un spiel pa wak aden con ta cuminsa cu seriedad. Señor Presidente ta trata un ordenansa pa prohibi plastic di un uso na Boneiru. Ni un contesta. Kico t'e proposito con ta bay yuda? Mi ta corda den sala aki den comision, colega Domacassé, colega Ellis a lanta bisa, no, e contenido di e ordenansa ki asina ki no, imposibel, con ki por, pasobra ta nada con kin ta, ta un pida granito so e ta yuda, nada ta yuda. Un tanda despues, voor. Ni un di e preguntanan a hasi un wòrdu kontestá pa Kolegio Ehekutivo. Ni un. Te úniko palabra ku bin ta, lider di frakshon a pasa bisa nan, nos no bai kontra. Anto mi ta puntra mi mes, asina nos bai goberná isla aki? Asina aki? Mi ta kòrda kolega Domogasé bisa, un ta den laman so, den mondi, kuantu plèstik, kuantu sushi, bòter. Den mondi te bòter dan bo ta haña. Te esei bo ta haña den mondi. Pero ordenansa no ta yuda nada den konei. Pero ya. Manera diputado menshoná, señor presidente, ora bo parti partido, ora bo ta den diktadura, ora nan bisa bo bula, uno mag i puntra ta kon haltu anto ku kuantu pia. So opinion bo no mag di tin. Ta bula bo tin bula. Nan bisa bo bula patras, bula dilanti, bula den banda, ta bula bo tin bula paso liderazgo di. Mi ta spera, señor presidente, esei ta e trina liderazgo ku bin for di Kòrsou bin purba entretená hende, pasobra ora no ta liderazgo den demokrasia, ta liderazgo den diktadura. Lokual ku lider bisa ta esei tin hasi. I nos ta mir'é. Pasobra, señor presidente, e kontenido di e ordenansa no ta yuda nèt nèt nada ku e propósito di eliminá plèstik. Despues di e ronda di pregunta, diputado James Kroon a reakshoná riba preguntanan di señor Abraham i di señor Elvis Chingashu. Mi ta ripití lokual a bisa ku diripente e kos ta bon ke men di e lei, mi ta kere ku esei ke men ku e lei ta bon tòg. Señor Presidente, un kos sí mi tin ku lamentá, pasobra la yama òf señor Abraham sòri, a yama práktikamente dos frakshonnan ku sí ta bai di akuerdo ku E parti aki, Don Fustan, señor presidente. Anto, e kinan si mi ke tin ki para ketu un rato, paso, señor presidente, ta mas ku 5400 hende a vota pa e dos partidonan aki, señor presidente, ke men di ku señor Abraham ta yama nan tur Don Fustan, esei si ta algo di lamenta, señor presidente. Señor presidente, la puntra tambe over di duana, etcetera, etcetera. Señor presidente, mi e tempunan mas tantu ku mi a dediká den duana tabata pa atendé ku supstansianan prohibí, señor presidente. Pero e plèstik ta awor ta bai bira algu prohibí, señor presidente. Ke meni ta awor aki, si ta nesesario nos lo bai wak e parti ei, pero mi ta lag'é te einan, señor presidente. Un punto di òrdu, un pregunta aklaratorio. Kiko diputado ke men ku supstansia prohibí ku saki plèstik mi ta kome den muchu bon? Bon, e parti aki, señor presidente, pa mi ta hopi kla, pasobra den mi karera komo duanero mas tantu mi a atendé ku supstansianan prohibí, señor presidente. E tempu ei mi ta tin kachó di kue droga, etsetera, etsetera. E tempunan ei mi tabata atendé ku kosnan Prohibí. Anto awor aki e parti di plastic ta bai bira algo ku ta bai wòrdu ser prohibí. Anto mi ta kere na e momento ei duana tin di haber ku esei tambe. Anto pa kontestá e parti di statiegeld, señor presidente, klaro, nos a buska tur manera pa bai wak e parti aki tambe, pero esaki ta e promé fase. Esaki ta e promé fase di e lei aki i gustosamente Kolegio Ehekutivo ku tur stakeholder lo sigui mira Ta kon lo por bai traha mas tantu tambe riba e parti di statiegeld, riba bòternan di glas, bòternan di plèstik, pasobra en bèrdat esaki lo yuda bastante pa kita esaki tambe for riba kaya, señor presidente. Ke men di pa kontestá konkreto, esaki ta e promé stap, e promé fase, i ta p'esei Mi ta contento cu nos por dal sikiera e prome stap aki pa despues nos sigui atende parti aki pa asina bay riba e mas e partinan manera statiegeld etc. Etc. Awe ta e di seis dia di Bonaire Regatta. DCTV. a sostene un entrevista ku señora Licenta Zaragoza, ku ta duna nos un kompilashon di kon tur kos ta bayendo te awor ku e 54 edishon di Bonaire Regatta. Ta bayendo hopi bon, hopi ku asina, kuminsá e kos último kos ta tuma tempu, anto, pero otro kos ta kanando si nos ta kla pa mañan, e parti di playa, di bahia di Kralendijk, dus esei nos ta mira e 3 dianan ku ta bini aki. Ayera tabatin un insertidumbre kaminda ku kitesurfing a keda kanselá pa motibu di bientu. Si, en berdat nos a tuma e desishon ei for di djabièrnè durante di inskripshon, nos a wak e tempu tambe pa e bientu ku eseinan i esei e race director di kite a tuma e desishon ei i konhuntamente ku nos nan a sinta i nos a yega na e desishon ei ku preferibel e pa nan no kompetí mas e ora pasobra no tin e bientu i nan si mester di bientu pa nan por hasi nan kompetensia i tambe e downwind ku nan kier tin, anto tambe e parti di freestyle, anto esei a bira e desishon final. E señora ei, kitesurfing no a partisipá den tur e regata? No, e no a partisipá mes mas na regata, nos a sak'é kompletamente ora ei afó, pa e ora ei duna chèns tambe na e otronan, mi ta haña hopi jammer, pero no tin otro opshon, anto esei tabata e desishon ora i tur a bai di akuerdo i esei nos a hasi tambe. Anochi tambe tin tremendo barbecue pa miembronan i tur esnan ku koperá i yuda durante e evento aki. Si, anochi, 7'or, nos lo tin nos barbecue pa nos voluntarionan i tambe tur nos partisipantenan. I esei lo tuma 7'or na kas di regata, nos ta net net na e 100 personanan ku nos por tin, pero tur hende no ta bini pareu, esei ta kosnan ku nos a kustumá kuné. I esei nos ta bai hasi, si nos bula e 100 personanan ku nos por bula, e ora ei e ta drive-thru manera nos a señalá for di promé instante. Mañan ainda, kuantu or kos ta kuminsá? Pa loke ta microboats? Bon, mainta nos bisa nuebe reunion di kapitan pa tur klasenan, anto pa 10'or e promé posibilidat di e promé karedanan ta kuminsá. Tantu pa tour yate, pa sunfish i tambe microboats nan tambe. Tur kos ta kla pa Dutch Autumn Cup, ku ta tuma lugá na Hulanda. Awe a presentá e poolnan i Boneiru tambe ta forma parti di e torneo aki. I ta keda representá pa ekipo di SV Estrellas, U13. Gernema Alberto, ku ta jeugdcoördinator i coach di nos ekipo U13, ta amplia. Tambe no bon, SV Estrellas, ku e pool nos sa e skema sali, anto nos sa presis ku kua team nos ta bai topa ku otro. Anto den e pool ku nos a kai tin un pais tambe ku ta Dinamarca, ku nos ta bai topa ku Dinamarca tambe. Dia 23 e promé partido, esei tambe ta kontra ken? E promé partido dia 23 nos ta bai topa ku SV Ommoord. I nos ta presente serka boso, nos a mira ku e hóbennan kompletamente entusiasmá. Boso ta sigui training dianan aki, konta ku e hóbennan awor ku dia ta yegando mas serka, ku parti training nan, e parti di mental training tambe. E siman aki ta nos laatste siman di training. Mi nan tin hopi ánimo, anto ja, mi tambe, pasobra nan tur ta puntra, ku kua team nan ta bai topa kuné, ku stan asina, anto ta promé bia nan tur ta bai kompetí den un torneo na Hulanda. Ja, e mental training tambe, esei ta bayendo hopi bon na training, ke men anto vooral e parti di karakter, anto ku e parti di rèspèt, anto e parti di disiplina, esei tambe bayendo hopi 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 bon mes na training, pasobra mi a prepará muchanan bon kiko nan tin ku hasi i kon nan tin ku e wega pa asina públiko kompleto na Hulanda tin wowo riba nan. E wega nan tuma un bia 25 minüt dor ku tin muchu ekipo, eigenlijk ta tin mas pais a inskribí pa e torneo, pero mi contact persona ku mi tin kontakto kuné na e organisashon, el a bisa mi ku nan ta tuma tur pais huntu pa e motibu ku e COVID kosnan asina, anto nan ke pa mas tantu pais ku ta posibel. Bo a kaba kua ta e ekiponan ku ta formando parti di e pool den kaso aki di SV Estrellas U13? Nos tin SV Ommoord di Hulanda, Bangsbo Fria di Dinamarca, anto nos tin SVS tambe di Hulanda, TWO tambe di Hulanda, de Petrokken Spartan tambe di Hulanda. Anto ja, esei ta e poolnan ku nos ta bai topa kuné. Zeg maar, den nos pool tin seis partido. Seis partido. Ok, anto boso ta bulando djabièrnè o 18? Na dia 18 aki nos ta bula, otro siman djaluna. Nos ta bula pa Hulanda. Anto ora nos yega Hulanda, ke meni e day one nos ta gewoon bai check in na nos akomodatie, rust, kosnan asina. E siguiente dia nos a kuminsá ku e promé training na Hulanda, asina ku e muchanan por kustumbrá ku e wer tambe ku tin na Hulanda, pasobra nan tin ku kustumbrá ku e wer. Anto tin bendé tambe e skema riba kua vèlt nos ta bai kai den dje, pasobra na Hulanda nan ta usando vèlt di yerba riel, vèlt di yerba riel en tambe kunstgras mi kos ku nos ta aki na Boneiru. Anto aki na Boneiru no tin yerba riel ningun vèlt. Anto yerba riel Semper e bala ta kore otro, ta bòns otro, anto esei e muchanan tin ku train tambe riba e vèlt ei pa no por kustumbrá ku esei. Televidentenan, boso atenshon p'e sifranan di Covid pa awe diestres di òktober 2021. Tin 135 kaso aktivo di Covid 19 na Boneiru. Di e 80 resultadonan di tèst ku a drenta, 16 resultado ta positivo. Ta investigando e fuente i kontagionan di e kasonan nobo ainda. Tin shete persona den hospital pa motibu di Covid 19, tres ta hañando kuido intensivo. 27 persona a rekuperá di Covid 19. Televidente i oyentenan, nos ta bai pa un break komersial. Ora nos ta bèk, mas notisia.